Bursztynowe drzewo, zbiór baśni kaszubskich. To historia zaczyna się nad brzegiem morza, gdzie jest królestwo i nad tym brzegiem morza rośnie drzewo, a na nim dojrzewają bursztyny. Drzewo jest tak wysokie, że nikt nie między chmurami i nikt nie wie, gdzie się kończy. I na tym drzewie dojrzewają bursztyny i to królestwo jest bardzo bogate, no bo bursztyny spadają na ziemię, można je sprzedać. Jest księżniczka, która uwielbia patrzeć na te bursztyny, jak świecą w słońcu, jak się mienią tymi pięknymi odcieniami światła. Jednak zdarzyło się nieszczęście, bo pewnego dnia wszystkie bursztyny zniknęły i nikt nie wiedział, co się stało. A potem, gdy ustawiono straż, znowu zniknęły, a potem zniknęła księżniczka i ogłoszono, że kto wyjaśni tajemnicę tego drzewa, otrzyma wielką nagrodę. No i przyjechało mnóstwo rycerzy, czarodziejów, poszukiwaczy przygód, ale nikomu się nie udało. I dopiero marynarz, który przypłynął na statku, powiedział, że on się będzie wspinał aż na czubek drzewa i zobaczy, co tam jest. No i dali mu linę, dali mu ubranie i jedzenie, no i się wspinał. I jak się wspinał ponad chmury, to zobaczył, że to drzewo, im wyżej, tym większe się staje, że większe są liście. Liście są jak pastwiska, że są tam bursztynowe krowy, bursztynowe kozy, bursztynowe ptaki tam mieszkają. A na szczycie drzewa, kiedy już tam dotarł po wielu dniach wspinaczki, był bursztynowy pałac. I kiedy wszedł do pałacu, siedział tam na tronie czarny gryf. I ten gryf powiedział mu, że albo go zje, albo ten marynarz będzie mu służył. I marynarz się zgodził służyć gryfowi, no bo nie był głupi marynarz. I zaprowadził marynarza do białego konia. I biały koń był przywiązany łańcuchem i miał mu marynarz dawać tylko wodę do picia i owies. No i dawał to przez wiele dni, ale pewnego razu, gdy czarny gryf zasnął, to koń powiedział, że masz mi przynieść żaru gorącego, ognia rozgrzanego i uciekniemy stąd. No i marynarz ma przyprowadzić księżniczkę, która była uwięziona w tym pałacu, bursztynowe siodło, bursztynowy miecz, ale po drodze marynarz bierze jeszcze bursztynowe jajo i gryf się obudził i nakrzyczał na marynarza i zamknął księżniczkę i przykuł konia i powiedział, że jeszcze raz i cię zabije. No i marynarz się bał i znowu trwało to wiele dni, kiedy nic się nie działo, a potem znowu gryf zasnął i koń mówi, przynieś mi ognia rozgrzanego, żaru gorącego. I marynarz to przynosi, koń zrywa łańcuchy, bursztynowe siodło, bursztynowy miecz, księżniczka, nic więcej. No i marynarz tym razem spełnił ten warunek i koń wybił kopytem wielką dziurę i wylecieli stamtąd i lecieli w dół drzewa i w dół, i w dół, i w dół. A kiedy już minęli chmury, wtedy gryf się obudził i zaczął ich ścigać. No ale jak byli na ziemi, to biały koń powiedział, że marynarz może teraz pokonać tego gryfa. I marynarz unosi bursztynowy miecz i strzela piorun z niego, uderza w gryfa i gryf traci wszystkie pióra i spada na ziemię, zamienia się w dzika i pędzi na nich jako wielki stalowy dzik, wielki jak krowa. I marynarz znowu bierze miecz, piorun strzela, dzik zamienia się w osy, piorun i nie ma już nic. Dym tylko pozostał. No i wszyscy się cieszą, a marynarz mówi, koniu, ty jesteś moim wielkim przyjacielem, dzięki tobie uciekliśmy, co chcesz, żebym zrobił dla ciebie? A koń mówi, weź ten miecz i utnij mi głowę. No i marynarz nie chciał tego zrobić, no ale obiecał, że zrobi wszystko, co ten koń będzie chciał, a tamten się upierał, więc uderzył mieczem w głowę konia i wtedy zamienił go w bursztynowego księcia i to zdjęło zaklęcie, które rzucił Gryf, bo Gryf wpadł tam i przejął królestwo, w którym rządził bursztynowy książę. No i wszystko wróciło na swoje miejsce. Bursztynowy książę wrócił do swojego pałacu, na drzewie pojawiły się bursztyny. Tutaj w mojej interpretacji jest tak, że król i królowa chcą, aby marynarz poślubił księżniczkę i dostał pół królestwa, ale marynarz mówi, że to jest zły pomysł, bo on jest marynarzem i księżniczka jest miła i ładna, ale on nie chce być jej mężem. Poza tym, jak go zamkną w tym pałacu jakimś, no to będzie nieszczęśliwy, bo on chce pływać po morzach, chce czuć wiatr we włosach i żeby dali mu statek i załogę i żeby pozwolili mu być wolnym. No i oni pomyśleli, że nawet taniej im to wyjdzie, więc zgodzili się i dali mu statek i załogę, mianowali go kapitanem i marynarz popłynął i był szczęśliwy, a potem zniknęła księżniczka. I wiesz, gdzie się podziała? No nie! Wspięła się na drzewo, bo zakochała się w bursztynowym księciu, a on się zakochał w niej. I tak zamieszkali razem później w bursztynowym pałacu, a bursztynowe drzewo stało się miejscem, które łączyło oba światy. Wow. I to jest bajka ludowa, bajka w miarę współczesna, no bo jednak zapisana gdzieś tam w tym chyba XIX-XX wieku, chyba XX nawet, no, więc bardzo współczesna, ale gdy ja się interesuję tym, skąd się biorą różne rzeczy,
to dla mnie ten obraz jest bardzo słowiański, bardzo czytelny, że drzewo światów łączy różne miejsca i że w tej słowiańszczyźnie mamy wyraj, który jest na szczycie drzewa świata właściwie, za wodą, za ogniem. Tam jest królestwo Peruna, czy właśnie są te podziemia, Nawia, druga strona tego drzewa kosmicznego, gdzie rządzi Weles. Jeden, ten Perun ma jasne oblicze, Weles ma mroczne, co nie znaczy, że jeden jest dobry i zły, nie? Oni są po prostu tak jak yin i yang tego świata, uzupełniają się wzajemnie. Natomiast tutaj mamy też tą symbolikę związaną z tymi bogami. Jest czarny gryf, który rzuca zaklęcia. Weles ma mroczne oblicze. Weles zna magię i tajemnice właśnie związane z czarami. Perun miał właśnie władzę nad piorunami, czyli bursztynowy miecz, który strzela piorunami, to jest właśnie broń Peruna. To, że bursztynowy książę mieszka na szczycie drzewa świata, no to jest Perunem, a że jest biały koń. Biały koń też był symbolem Swaroga, Swarożyca z kolei i był brany na wróżbę, czy iść na wojnę, czy nie iść, czy podejmować jakieś działanie, czy nie. To był koń, który przepowiadał przyszłość. To nie był zwykły koń, był magiczny i był związany ze Swarożycem, z tym bogiem mieszkającym w wysokościach, bogiem związanym ze światłem, z ciepłem, z ogniem. I to, że karmi się tego konia ogniem, a nie wodą, i dopiero wtedy on zyskuje swoją moc, też ma znaczenie w tej bajce. I to wszystko się tak łączy z mitologią, że właśnie jeżeli ktoś tego nie wie, to odczyta to po prostu jako taką dziwną bajkę o pięknym drzewie. Ale jeżeli ktoś to wie, to natychmiast widzi Axis Mundi, drzewo świata, Boga jasności, Boga ciemności, którzy walczą ze sobą nie dlatego, że jeden jest dobry i zły, tylko dlatego, że czasami próbują przejąć swoje domeny, sprawdzają swoją moc, są też w pewien sposób braćmi i jeden drugiego chce pokonać.